Dziś dla Nikosia i Madzi ważny dzień. Mama zabiera ich na wieś. Nie mogą się doczekać, by zobaczyć, kto tam na nich czeka. Kiedyś czytali w książce, że są tam na pewno owce. Koło owiec w oborze można spotkać krowę. Obok obory jest chlew, gdzie świnki lubią dużo jeść. Dalej jak pójdziemy, gołębie odnajdziemy, a na lewo jak spojrzymy, kurnik zobaczymy. Ciekawe, co jest za stodołą. Królik i ule z pszczołą. Oczywiście nie jedną, ale rządzone przez królową. Na pastwisku są konie, co biegają jak szalone. To wszystko zobaczymy. Teraz może poćwiczymy, jakie odgłosy od zwierząt usłyszymy. Owca, be, be. Krowa, mu, mu. Świnka, chrum, chrum. Gołębie, gu, gu. Kura, ko, ko. Pszczoła, bzz. Konie i ha, ha.